14 Dossin, Hérouville, Saint-Clair. Pour les anciens, pour les jeunes, pour ceux qu'on n'écoute plus. Les racines. Je suis fils d'immigrés, années 70 dans les valises. Mon père, ma mère ont quitté leur pays pour un rêve fragile. Origine turque comme mes frères, algériens, marocains, portugais aussi. Tous unis dans le même chemin, on est venus pour bosser. Construire jamais pour tricher, dans les usines, les chantiers. Pour que la France puisse avancer, à Hérouville on a grandi. Mélangé dans les quartiers, le vivre ensemble était réel.